Hallo hulde, is me sé Elín Giang. Ha mi na díag bliana agus. Agus sarna ina bhearra na haí. Mí áisenach leis sé dhula chailtha dólar san til an drasta. Ha céalcha go bhfuil mé eis an taobh an hín ar san an amna teach. Ha gur má bhar dráach ag an níad seoch an tuige. A cha móg an seo ar thuirtain úniu gus rút an úr íochain. Jo fiús rút an seanna thugáil. Mar is an tuir? Ha me sér ober crisi a thugáil. Jo crochet mar hacha sa bhearla. Jo ne frangus a hán. Ciú. Ha mi gan réchgus an began etiquette a chiúnsnach bí operach an transaurig leis a hulrút a $1 ar éidir coronavirus. Ha mi cúteach go a bhí chluch an dhéit an sa níteach agam. Ha mi cúteach go a bhí roi. Chun fridge agam. Ha mi initially slí tron lockdown, agus chanéala chodóna sa bhami an dúil, a chi sin na ha mi grán an seaching. Agus an drasa, mar san leif,